9 n aki terea. Ko bebaka ni kawai. TKP. Ko a nikai. Tao ti na boni ngarai. Ao bwa e a boni maroro ni matan te aine arei. Ma I kaota te tai aio, bwa I kaota rabwatau, bwa I bon tangira te kaibuke. I tangira te aiuaon bwa I a tia n namakinna. Aikai au maroro are N na katikui nakoimi tariu ao mwaneu te tai aio. Ti aki riki bwa taani kakaitara. Ma ti riki bwa ti kani kaota nanora ibukin te aiuaon. Ao ti kani kaotia bwa ti bia riki bwa ti aki tataorea. Ao ara bubuti ao bwanaara nakon te tautaeka bwa e bia n aki manga kamanena ana bwaawa are e kona ni kanakoia antai ma antai. Kaotia riki nakoimi n te tai aio ni bwanaaia ara ataei ake a reirei te aiuaon. Ni bwanaaia ara aoraki, a bon teimatoa n namakina te tobwaaki. Ti aki mimi, ao ti aki kuba bwa boni kateina aio. Kam ataia bwa tera ae taekinna te tautaeka aio n ana campaign n te ririki ae nako? Kam ataia. E na aki nako Taai Ward. Ti aki oteia ana taeka anne. Ao tera ae riki ngkai? Te kauoua n titirakinana n te Auti n Tei bwa ti ongo a nangi n te rongorongo bwa ngkoa e nang kanakoaki Taiwan. Ao tera ana karaki te Beretitenti? Bon te kairua, akea nanora. Tera ngkai ae karaoia ara Beretitenti aio? E a taneiai n te kewe. E a taneiai n te kewe. Ao te aomata ae kewe, akea nnena n te tabo arei. E riai nako. Kam rabwa kaain te, ao ti a tia ni kukurei ni kaoti ma nanora. Ao ngai ma temanna ae I taku bwa e burea naba are te tautaeka ae waakinna ngkai. Ao I kan titiraki bwa bukin tera bwa ai ti iraua te namwakaina ao e bo te rinerine ao e aki katikua nakon taian. Bukin tera? Ti aki tabukina ma ti kona ni ketinna. Bukina n taai nako ao I ataia bwa e reitaki, e irekereke ma te rinerine ae na roko. Ti koroia n ara beba bwa e tangira Tiaina bwa n rokora ikai ao e na kamataki i matami ao e na karau nanomi bwa akea te kanganga, te baere kam tangiria ao e na reke. Anne nanon te babaire anne. Ti kaongoaki kaain te botaki bwa Tiaina e a tia n roko. Ai buakora ngkai, I aki ataia bwa e mena ia. E a tia n roko ao e ata te bwai ae riki. Ao ti riai n tuangnga ao e aonga ni kakoaua bwa rokona e aki roko ni karauira bwa e roko n te aro ae ti a mwengabuaka iai. Te tautaeka n inaomata a anganaki aomata aia tai bwa a na ongora bwa tera aia karaki ibukin te bwai are e riki i aon abaia. Ngke e moa n riki aio kaain te botaki ao uoua ara tai ae ti bubuti nakon te BPA bwa a na kanakoa ara rongorongo. Akea te bwai ae bure, akea taekana ae iowawa, akea taekana ae aera. Ti tuai man ongo tera ae maaku iai te tautaeka bwa a na ongo aomata ara karaki. Tera ae aki kani kanakoa iai te bwai arei kaain te BPA? Ae maaku. Ao ai bon te kanganga bwa te tautaeka ae maaku taani mwakuri. Ti kananoanga iai. Ti kananoanga iai. Ma e riki anne bwa a ata anuan te tautaeka aio bwa te koraki ake a aki ongo ao a na teke n tabo n te kai. Ao anne ae ti aki kariaia. Ngkoananoa ao I boni mwananga ao I kaora te CEO. CEO, aio boon ana karaki te Kauoman ni Beretitenti. Ao ti bubuti bwa ko na kanakoa bwa a na ongo kaain Kiribati are a tia n ongo ana karaki te Kauoman ni Beretitenti ae 4 te tai n te bongina, 2 n te ingabong ao 2 n te ririki. Ti a moanna ni butu iai. Ti a moanna ni butu iai. Ao tau kaekaakina bwa bati n rabwa ma I a kantaninga aia baire kaain te board ao I tuangnga ake a buremuia n te tua bwa ti inaomata. Kaain te botaki, bon te kabuanibwai bwa te bwai are e karaoia e aki bane n ongora ami ao ataakin te bwai ae riki. Ao I kan katurua nakoimi bwa bon akea bukina teuana ngkoa e a riai bwa e a riai nako Taiwan iai. Bon te akea, ae bon te akea. Bwa taia bwa tera te kaokoro i maren tautaeka ni komuniti ao te tautaeka ni namwakaina. Ao aio teuana kaokorona ae moan kakawaki. Bwa te kanokabwana a riai n ongo bwanaaia aomata iai. Nanon ae I taekinna bwa e aki riai te tautaeka n tuka aia kona aomata n taekin nanoia n aekan aio. Ao ai bon aekan, ao anne te waaki ni komuniti. Ti teuana te taeka i aon Tiaina, e taekinna te baati, te komuniti, e tia, akea. Ikai ti aki tangira inaomata bwa e na anaaki. Ti riai n tangira inaomatara bwa te bwai are ti taekinna ao ngurangurana e riai n ongo te koraki. Bon anne inaomata iai. Ae ti a waakinna aio, e a kananokawaki. Tiaki anne bukina ngke ti katea te tautaeka aio. Bwa ti kateia bwa ngkoa e na karaoa riki ae raoiroi ngkai. Bon ongora bwa ti a rawa ni bure ara taeka. Ma bon ongora, bon nora te bwai ae karaoia. Bon nora te bwai ae karaoia, ao te rongorongo. E rangi ni kaokoro raoi ma are bukinaia. Bwa tera ae a na karaoia ibukin ara botannaomata. E a bati bwa I tia n taekinna. Ao I taku ngai bwa n ara waaki n inaomata ao ngkai ai nanon aika uoua bwa Taiwan ke Tiaina. Ao bon etina raoi bwa te tautaeka e na karekea bwa te issue n te bwai ae na maroroakinaki n te rinerine ae na roko. Ma katabea ao e anaa te inaomata arei. Akea ana riai te tautaeka aio ni karaoia. Ngke e moan te tautaeka aio, ao tera ae taekinna nakoira? E moanibwai nanoia kaain Kiribati bwa tera ae tangira ao ti na karaoia. E moanibwai nanomi n te tai aio? E aki moanibwai, e kabaneanibwai. Bwa a taku ngaia bwa rokon Tiaina a nang rokoia n te tautaeka ae na roko. Tiaki taari raroa, ma ti ataia bwa moan te kakawaki bwa kaain Kiribati a riai n anganaki inaomataia ni karaoa te taari aonibwaai ae iai aia iango ae korakora iai. Ara kantaninga bwa te Maati aio, te karabakau aio, e ongo te tautaeka, tiaki tii te tautaeka ikai, ma e ongo naba te tautaeka n Tiaina ae a tia n roko kaaina ikai. Ngaia are au reke, a aki riai n roko ikai. Bwa e a te kauntaba n rokoia. E raoiroi bwa a na katia te rinerine ao a roko. A aki riai n roko ngkai bwa e moan roko. A riai ni kaokaki. A aki riai n roko ikai imwain tian te rinerine. A aki riai. Ai nanokawaki bwa bon anne raoi ae tangira te tautaeka aio. Bwa e tangiriia bwa a na roko ikai imwain te rinerine. Ngaia are e a tauraoi ni kewe, ao e a tauraoi n aki kabonganai ana karaki ake e tia n taekinna n taai aika nako. Ai au koaua ae ngkana e reke, ai aki nanououa iai, ao e teimatoa n taekinna. Ai kabwara moa, ngke, bwa I taku bwa aio te tautaeka ma teuana ae aki riai n tiku ni maan i buakora. E riai ni kerikaki n waeko. Kam rabwa.